Goa Surowono, tiket masuk lingkungan gua hanya 1.000. Kalau mau masuk lagi ke dalam gua 2.000, jasa pemandunya 2.000, jadi totalnya 3.000. Kalau mau masuk gua mesti ada pemandunya guys, gak boleh sendirian. Yang sakit bagian pernapasan jangan masuk, berbahaya. Karena di dalam gua sempit, tidak banyak ruang udara di sana. Jadi kita mau masuk, katanya sih ini goanya sudah lama guys, sudah lama sekali, mulai dari kerajaan Kediri. Kita masuk, kita bayar dulu, kita cari abangnya, itu dia. Oke. Jadi ini gua ada 2 ujungnya, banyak bambunya ya guys ya. Kita lihat nih, banyak bambunya ya. Jadi di bawah bambu itu airnya guys ya, itu dia. Jadi katanya ada pintu, itu pintu Goa Surowononya guys. Jadi ada 2 pintunya, ada 2 juga ujungnya. Tuh pintunya bisa kita lihat. Ini tangga-tangga, ini tangga-tangga batunya, tangga-tangga batu ini buatan manusia guys, bukan dari sananya. Kalau guanya dari sananya. Jadi gua ini bukan dibuat oleh manusia, guanya bukan dibuat, tapi sudah ada sejak zaman Kediri. Tapi kalau mengenai tangga-tangganya ini dibuat oleh manusia atau orang-orang yang ingin memelihara alam sekitarnya. Gue ini rame kalau hari libur guys, khususnya rame karena anak-anak yang khusus di kampung Inggris. Jadi banyak orang yang dari luar kota datang ke kampung Inggris belajar bahasa Inggris, dan gak afdol kalau nggak berkunjung ke Goa Surowono. Iyo, untuk mengisi waktu luangnya kalau ada libur, dan juga untuk berpetualang di sekitar kampung Kediri. Beberapa orang bilang gua ini ujungnya ada 2, satu di Gunung Kelut dan satu lagi di Candi Surowono. Kita baru dari Candi Surowono guys. Jadi dari Candi Surowono itu sekitar 100 meter. Kalau jalan kaki 10 menit, di map sih 10 menit. Jadi bisa lebih tergantung orang yang jalan. Kita mau bayar dulu, nego sama abangnya berapa ya? Tuh, kita bayar. Oke. Kita ngomong guys. Biasanya ini ada 2 tempat, pintunya ada 2 ya. Satu untuk ritual, satu lagi untuk yang mau jadi satu itu nggak boleh masuk. Jadi gua ini dijaga guys, karena katanya dulu itu gua ini suka dijadikan anak-anak untuk melakukan hal yang jahat. Jadi sekarang gua ini dijaga betul, ada penjaganya. Dan ini kalian sebelah sini tuh itu masuk ke tempat itu yang di depannya di seberang pintu ritual ini itu masuk ini jaraknya diameter pintunya ini kira-kira 50 sampai 60 cm. Jadi makin ke dalam makin sempit, kecil. Nah tingginya kalau di sini makin ke dalam makin pendek, makin rendah, makin rendah. Jadi sehingga orang-orang yang punya sakit pernapasan nggak bisa. Itu dia Goa Surowono sedikit dari kami. Jangan lupa like, share, and comment. Bye bye.